Iranor zeggúa IRGC-r komendar asé, Ali Abdullahi, ibáye Arob decór uore dhekkán dómki diyé. Kiyólla hoilé onorá yiántu dekódde, Iran ar de US-or mazé ammátte ferecani cúru óiye. Zeén niki USA ehón, Israel ehón, surha surha goríyoré hátiyar dóla gorér. Iranor intelijenor riport motafek. E riport motafek itará buzí faredde ki, ducmon ókkole ammátte Iranor uore hámla goríbo. Tóile ek thaimor mazé Iranoré wada diyé Arob dec ókkole. Zeén niki UAE, Katar, Behrin, Kuwait, eilla eilla hokkán dece Iranoré wada diyé de ki, honó ottór mazé añára ar Iranor against, Iranor uldha zaiyóre military base estemal goittó nodiyum añárar decóttu. Toi e hotá yíanoré ibáye ammátte dóñk diyóre hoiyé de ki, añárar ate hasé ze hodin Persian Gulf-or ate hasé hodin musolman dec asé, ítararé aññí yar age lótiyoré hoói di félaiyí, ítara yó añáráre wada diyé de ki, honó ottór mazé Amerika Israeloré, añárar ducmon ókkoloré, añárar against zaga estemal goríbolla bóliyoré nodibó de yían. Toi ossé zodi ítara óde óde bekufi goríyoré, añárar lói beimani goríyoré zodi ossé zaga dedde óile Iranor uore attack goríbolla bóliyoré, tóile yíanor notija becá bicí boddo óibo. Toi yían honnár lói ót faiyé Ali Abdullahi, Ali Abdullahiye hoitó saádde ki, militaryr aircraft añára asmanor duniyair mazé dekír, zeén niki fighter jetor mazé ze hodin aircrafte tel bóreya, bodda bodda plane, ziínor mazé becá bicí tel táke, ze hodin fighter jetor mazé tel bóre íin ate hasé dehá zar. Yár fore militaryr lorasora yó dehá zar. Ar dákottú ítara buzídde ki, US-or military ókkole aijjó foijjonto Arob decór mazé hátiyar açár. Yar lói Iranor zeggúa IRGC-r general asé, zennó armed force-or leader IRGC-r, ibáye hoitó saádde ki, ossé zodi Arob decé ze ekkán wada goijjé yían zodi báñgi féledde óile, Iranor uldha zodi ítararé zaga diyoré zodi Iranor mazé attack goradde óile, añárar torfóttu yó óde óde eto boro attack óibo. Tóile iín kiyólla hoódde, ehón US ar de Israelor salaki óilde ki hátiyar dóla gorédde yá. Yár fore Iranor mazé areggúa attack goríbar plan asé hoitó saár. Etólla bóliyoré itará yían buzíyoré agottú lótiyoré icára gorí di félaiyé dé. Onó montu uggúa hóbor ainnon de, Turki ar de Israel montu de asé zobordos lorai ói zaiboi de einla sombabona toiyar óiye. Te duniyai yar agottú yó hoil, Turki ar de Israel hámaká bazibo, kiyólla Israelor target óilde foila Iran, tarfore foroborti target óilde Turki. Toi ze hotár hé bóle, kiyólla hotá yían aiccé óile, gelde dui dinor bútore Siriyar ekkán Idlib buli hoiyóre zaga, ze zagagán Turkir de asé 17 kilomitar dure, ar de asé yíanor ekkán boro militaryr teram asé, yían de asé Al Zuhur buli hoiyóre nam. Yían de asé 2013 salor lóti Siriyar mazé lorai cúru óiye, lorai ónor zoriya de asé gáñti yían afazote híddure bondo accíl, bondo accíl, ar de asé fori táikkil. Toi yíanor mazé, yíantu dui din age óde óde Israelor uggúa fotirokká montri buli hoiyóre, ibá de asé Siriyar Al Sharar montri loi hotá hoiyé. Hotá hoiyé de héçe de asé, hotá yían alabi faiyé de hoilla, ziyán de asé Idlibor zagar mazé Al Zuhur buli hoiyóre militaryr gáñti asé, yíanor mazé Turkiye guli, Turkir military guli de asé, training ókkol Siriyar fousoré der. Toi yíanolla buli Israelor Netanyahu ye hoódde, Siriyar bútore añárar Israelor border loiyóre zehonó Turkir fous zodi golot dói tákile añára sóijjo no goríyum, añára de asé zobordos hámla cúru gorí félaiyum, héen gorí de asé, gáñti yíanor mazé, Al Zuhur gáñti yíanor mazé dui din foijjonto 10-12 biman hámla goijjé. Toi biman hámla goijjé de héçe de asé militaryr éilla boro boro base ókkol, éilla de asé átiyaror warehouse ókkol, éilla bibinno átiyar ókkol de asé dóngco ói giyé. Toi dóngco ói giyé mottor, toi yíanor mazé Turkiye hoódde ki, Siriyare sóolon furafuri daitto óilde Turkir. Turkiye honó ottór mazé sán no dibo, Siriyar zodi border cross goijjé de ói tákile, border limit cross goijjé de ói tákile Israele, héen gorí de asé, Turkiye nize bade boki de félaiyé aziya. Aró de asé hoódde ki, añárattú zodi Siriyare sóolibálla zeddúr actionot za fore, héddúr actionot zaiyum, Recep Tayyip Erdogane hoiyé, ar de asé Navy commander ziba in chief asé, íbaye hoiyé. Toi UN or óite international law motabek zeilla kanuni bebosta lowa fore, Siriyare sóolibálla Turkiye héilla loi zaibo. Honó ottór mazé Israelore sán no dibo. Toi tuáñra beggúne zano báiyain, Israele Amerikaye de asé Iranoré target gorí musolman ziín dec ókkol asé iínoré uskainna hotá hoói de asé, tuáñrar ducmon ódde, itará de asé Cíya koum, Iran hoóde iín, énkoiyóre de asé beggúne miliyóre Iranoré dóngco goríbolla saiyé. Kintu Irane híyal uthí hoiyé Ali Khamenei sábe, tuáñra musolman beggún ettefak ó, Filistinar maa boinaindóre sáf gorí dóngco gorí féler, fúrai féler, tuáñra ettefak ó. Toi honíkiye hotá yían nóolo, kiyólla uitará Cíya de háñsorot gorí nóolo. Toi ítara aró hoiyé de ki, Turkiye nize baade hoótte Israilor Iran zodi céc ói zagói de óite gele tarfor target Turki óibo, híyar baade target óibo de Pakistan. Toi ze hotár ebul Israile aziya beci hotornak bóki diyé de hoilla óile, Siriyar honó bútore aiyóre zodi Turkir fous golot de óite gele honó ottór mazé sóijjo no goríyum, añára de asé action ot zaiyum goi. Hénkoiyóre de asé, óde óde Siriyaye, Siriyar Al Zuhur gáñthi yíanor mazé de asé, Turkir fous aní training der buli thári, óde óde hámela goilló diya. Toi de asé, yíanor mazé ehón tará dini dec beci bokaboki soler, ezzon ezzon sán no dibo, kiyólla Turki hoóde yían de asé, NATOr ekkán giya president, NATOr president, NATOr ebbe full power member ó. Toi de asé ehón Turki hoóde ki añára zeilla action lowa foré héilla loi zaiyum, Siriyare sóli fella. Toi Israil eçe zaga ókkol kobza gorér Siriyattú, yar agottú de asé Siriyar razar doftor asé, yíanot zaiyóre uddá hámela goijjé Israile. Toi ehón de asé Turkiye hotúnor mazé action or uore za, Allah baade kiyé no zane, Turkiye honó sán no dibo, yían de asé musolmanor decor bútore super power, ar NATOr ó power asé tarattú. Toi Israil honó ottór mazé Iran loi no fare de, eçe Turki loi faribo né? Turkir fous eilla gobdar de, eilla habil de, tarattú de asé drone kómota beci cókticali, tará lamar laine golileyó Israil honódin no faribo, plane or laine yó no faribo, drone or laine yó no faribo. Toi uite bana falda de ki loi? Amerika loi. Toi Turki loi bazile mottor Europe honó honó ottór mazé Israilore sáth di no faribo. Kiyólla? Turki hoóde yían de asé NATOr member, Europe hoóde yían beggún de asé NATOr party, NATOr dec ókkol. Toi híin honó ottór mazé Turkir hélaf zai no faribo. Toi Amerika ekkán babile faribo de. Toi onora óde óde foroborti dekíba duniyar hálot hoilla ó, hoilla no, thádi ekka basai óile no óile cúru óibo. Irane yó toiyari gorér, toi de asé kintu Turkiye toiyari gorér, Pakistanor bote Pakistan toiyari gorér. Ótunor mazé hoilla lorai ó, Allah baade kiyé zane, kiyé no zane, onolla buli hóbor goinnám. Te onoráttu zodi bála laile, mor bura buri murubbi ókkole sai fariban share gorí diba. Hóbor goiddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.